Bisi brumni raidano rwgwino raidano mwthangwi, kubuino mwthangwi twi Jamatia hodani bwkhaktwi tini 15 tarik March 2025 salmario phungni simino Udaipurni Tripura Sundori mwtainok hai khe ba Ama ha kwcharo phaiwi bwskangni buiso sena jorao Baba Goria mwtaio phaidi hwnwi amano ringnani bagwi koboknani phailaikha pal pal. Jotono janija surimani, manimani tai janija nukhungni hamkraini bagwi chakmani rokno prosad hai khe ba buk tubulaiwi, kebo ba pun, kebo tok thalaiwi tini mwtai khom khom khaino rwlaimani nukjakha. Tai kaisa juda kok wngkha, kubuni sal bangla rogo jeswk phano mwtai rwnai kubuni Brahmon wngwi tongthung, phiyaba tini salsa joratwi Jamatia hodarni yagono yapharjak Udaipurni Tripura Sundori mwtai nokno naikolnani, khulumnani, baroknani bebak raida. O raida kwthang narwgwino tini nukjakha, borokni bisingo wanjwi Tipra joto kwthalaiwi sapulwino mwtaino khulumlaimani chakya chakya khe nukjakha. O kokrokno sanani thangwi aro hoda okra rok bai baksano MLA Rampada Jamatia bo sai khna rwkha, luku hamkraini bagwi o samungo mwtaino diyaiya phainai jotono hani lukurokno hambai bo yapharkha chini kok Tripurani mangpilio bachaui. Jotono khulumkha, tini Jamatia hodani 434 khipi bisi buisu kaiyani swkang. Tabok Ama ha kwchar, orthat Tripura Sundori mondiro phaiwinai, hoda kora kwnwino amano nimontron khlaiphaimani tini sal. O salo joto chini hodani borok, pahari Bangali joto miliwinai chwng orno puja khlai phaikha, ekta milon setu wngthangkha, agini hai wngya. Hwnkhe o tinini o amano kobok phaimani jagao buiso phaidi hwnwi nai, bate phaimani jagao o puja no ulo khlaiwi jara phainai, deshbasi jara tongnai jotono kaham kwrwng khe tongbai jalang chwng hwnwi ani amani thanio ang narwk hambai.